Loron di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novai Magno, ne'ebé daudaun ne'e iha ona Palásiu Prezidensiál Bairru Pite Dili. No ha'u hakarak atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e Prezidente da Repúblika liuhusi reprezentante xefe Kaza Sivíl ne'ebé mak daudaun ne'e sei halo serimónia omenajen dedikadu ba Amu Papa Francisco ne'ebé mak daudaun ne'e hakotu ona nia peregrinasaun iha mundu. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru, mai ita bá akompaña hamutuk iha ami-nia live streaming. Comandante da cerimónia vai retomar o seu lugar. A apresentação da formatura pela inspetora da cerimónia, pelo comando da formatura. A inspetora da cerimónia vai tomar o seu lugar. A equipa Içada de Bandeira vai proceder à içada de bandeira da República Democrática de Timor-Leste. Um minuto de silêncio vai presidida pela inspetora da cerimónia. Komandante mandar firme a formatura. Mai ita hotu hakmatek, hodi hanoin hikas fali ita-nia amizade, ita-nia memória viva ho Amu Papa, Sua Santidade Papa Francisco, ne'ebé hamutuk ho ita tinan liubá, husik hela memória, husik hela valores importante ba ita, valores fé, esperansa no karidade. Husik mós mai ita atu iha unidade, pás, no mós iha fraternidade, liuliu husik mai ita moris simples, no iha identidade kulturál ita-nian rasik. Nune'e, husu ita hotu hanoin hikas fali ita-nia memória ho nia, ho Sua Santidade Papa, ho ita-nia minutu hakmatek ida, hodi hasa'e orasaun ba nia, atu nia bele deskansa ho hakmatek iha reinu lalehan nian. Minutu de silénsiu hahú. Remata. Com tenência à formatura ao inspetor da cerimónia. A inspetora da cerimónia vai retomar o seu lugar. O comandante da formatura vai dar a ordem de destruição. Muito bom dia e obrigado. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak serimónia ne'ebé hala'o husi Prezidente da Repúblika, ne'ebé liuhusi reprezentante xefe Kaza Sivíl. Di'ak, ida-ne'e mak serimónia ikus, ha'u Nofai Magno sei fila hikas ba mai estúdiu Televizaun Timor Post, Bebonadi.